Au te hofolofa ma whaatalofa atu pa ia o si o tātou o tunu le mamalu o le kalesia a mai se o pa ia sa moa i le nei tai a fo o maia se o tātou si ti atu le taulanga o le inga le tua i le nei tai a le a tātou tāpua i le tua, te o tātou te tālo. O te taulama maono mea le vi inga, mā tau te whaafo i atu i la ua fio lo mā tau tamā. O le tamā, o le ola tāma wa atu o tua lava la ua fio. I lo walofa malofa maoni, tai mai le soifua o loa tunu i le nei tai au fō. O mawhai atu le maloloa ki le mou, le pō. O le mawhai fō, lau tau singanga le lei malolo whai unga o loa tunu. O mātou fo ia tu le viinga, tu sama le tele, ma le mawalunga o lo whango i mātou. O le mātou lenga lea, ma le mātou te tālo, a tasi mai la ua fio, ia te i mātou, o mātou whaia le nei tāpua inga. Ia ngāna ma le whamaoni, ia whātū mawina i pēr le viinga. Whaane tānga i lo langa suafa mamamu o no Iesu Keriso. Amen. Ngā maua se upu e te ina i tātou. Le nei tai au pe ona mawai mai le tusi whai tawaso. Ka le tia le tā upu e tolu. Whai upu e lua se furu ma le tolu e whakata mai le lua se furu ma le iwa. Ale a o whai tauina ni si o whai upu. O le nei, o whai mo tātou tai tama le tū la whono. Na te tai ina i tātou i a Keriso. Ina ia tauami o tōmuina i tātou i le whātua tua. A ua o mai le whātua tua. O le nei, o le toi pule ia tātou le tai tama. Wa tari o le atua o tō umalama i le whātua tua i a Keriso Iesu. Wa o tō umalama na pāpatiso ina i a Keriso. O tō ofu i a Keriso. Ele o iai se iutaia po o se eleni. Ele o iai se polonga po o se sauloto. Ele o iai se tane po o se whawhine. Awa ua tāsi lava o tō uma i a Keriso Iesu. Whamanuia mai le atua e ala no tātou whaitau. Whanamolomo i a nā whionga pa ia. Tu maupea i a te ia lona vi inga nei e whamavau lava. Amen. Ale au tū mo i tātou i nei po iaso. O whapea, o ai a te tau o tina. Ua whiriwhiri ale, koi upo e lua se pono mare fitu. Sa tātou whaitau ina e whapea. Wa o tō umalawa, na pāpatiso ina i a Keriso. Ua ofu o tō i a Keriso. E leo iai se iutaia, po se eleni, se polonga po se saoloto.
Le o iai se tane po o se mawhine a wā ua tasi. Ua tasi lava o tō uma i a ke riso Yesu. Le nei wā o hao le apostolo Paulo i le ekalesia i Karatia i le winga o le whaaolatanga a le tua e ala i a Yesu Keriso i la le whaatua. O le whaaolatanga a le tua e mō tangata uma. E mō le lalolangi a toa. Mo so se tasi ua tali tonu ma whaatua i a Yesu Keriso. O lona winga i le whaapito, le fina ngalo o lo tātou atua ini tangata. Mo o se nuu, po o se atunu. O le whaapito fo i se lanu, se ngana ai maise, o tane, o whapine. A wā whaapea le alofa, le whaatua o ia o le tua. E le pei, o le awa onga, ke usiano i utaia, ua te te i a Paulo mawhai mai, se ilo mai tausi le tūla fono. Pai mai, e le talia, le nuu ese, a wā la tau te le tausia le tūla fono. O tau ame fo i le anga nuu i utaia e le talia tina i te tonu o le manu manu. Ona o le tūla fono. E tai o le finangalo o le tātou o li o Yesu Keriso. Ua manino le tāua tele i a teia. O tina i nana whaoratanga. O ian whetala i whauta o lo tina o le e whaia le finangalo o lo tawai le rana. O lo tina lea. O urua i misionare o le tala le lei. Na tala ia. O la tau asia le tunga mau. O tina. Mai Paulo. O soo. Sa tau tina whaatasi maa. O tai mua. Ona lava so moni. O tina i latou. Te kare sia pa ia, le mamalu o sia tātou o tunu le nei tai au. Ua tā ua tele fo'i, le fe au, moli mo i tātou. E ala iana a fionga. Ua whaamanatu le tā ua o tina i le finangalo o tātou li o Yesu Keriso. O ia i la tau a ao maea. O a ao tā pena. Tā pena pa a whawhine tō anga. A inga. Nuu mawhio anga. Ai a le ngā ruenga pa ia le tua. O tina ua tā ua tele fo'i i si o tātou anga nuu ma le anga panua. Sila se alofa a winga ese. O le alofa le solo muri o le tua. Ko whapea le alofa whātina. Tina na au la lato ina i lau. O le ina i lau o le whaalo alo.
o le alofa i so se tasi. O le tina i longa o le atunu o na whanua, na valo ia le malo le atua o le a o mai. O le a malamangi ai tuli manu e fia o si o tātou atunu. Ai ale la rolangi a toa i lana tala le lei. O lea, e pa ia, si o tātou atunu o le mamalu o le kalesia. Mai se le mamalu o le au whaafafonga i le nei tai au. Ua tā ua, whaamawhana o fionga o tātou o li i le tāua o i tātou unga taitua tasi, i le whi au ma le tala le lei alo tātou wali i o Jesu ke viso o le na maliu, na toi tū manu malo, ua au mai ai le whaora tanga mo tangata uma. Amen. O le a tātou i atu i le atua, i le pese ua saunia e le au fai pese. A mai a lea, o le a so ai ma tātou tālo sana, o le a saunoa i le sunga i le awao ia ai ono sua, mo tātou tālo sana i le nei tai au. O le pese, se lau tous pulu ma le vana, o le a tātou i atua i le atua.
tātou whatutai I le tua. Tātou whatu ese ono o tātou se. Maisi o tātou nā. Tātou ifo o te tātou lumo. Le tua pa iai lo mātou te mai o I le lani. E pa ia lava lau fio. Lo mātou te mai pa iai whakatai tele I lo lofa mai. Ua mātou tālaina poi o lo maumanu pa ia. Ua mātou ulu whare mai a watu le whonga o le tapua inga I a te oe. Awa oe o le tua. Oe o le tuku sili le langi a toa mani lolo langi. Le tua pamalo whakatai ianga le le. Nau e taitai mai lo nuu. E batu le whonga o le tapu inga I a te oe. Le tua whamalo whakatai ianga le lei I lo nuu. O mātou ulu whare mai. Mātou te batu le whakatai I lau fio no lowolofa malawanga le lei mo I mātou. Whakatai le tua I le ola. Whakatai le malosi ua mwhai ai o na mātou whataonu ina. O tiu te mawhea mga ruenga pe o na I walamina I ai mātou. Whakatai le tua. Ia ua whionga pa ia. Sa mātou whalongo I ai. Sa mātou whaitau I ai. Taitai nai le mātou wala au na I a te oe. Ai mai se o lo manganga pa ia. O lo mātou taitai sili, o lo mātou visoasoani sili. Awa au noi mātou mlo manganga. E ai lei lau se me mātou te mawhai. Pāpitai le tua. Le taunanga tongi ola na e saunia mo I mātou. E ala ia Yesu, olo pele to tasi. Te whasa tau roina. Na maleu. Na tanumia lona tina pa ia. Awa tu ai tu manu malo. Ma o le lawa le taulangu umawa I mātou le manuia ma le ola e whakawawa umawa na e saunia. E ala ia Yesu. Whawhitai tele le tua. Ia tu mao te pe atu e lulawa pe inga malwhangetanga. Nei e whakawau la. Le tua pa iai. Mātou whamau lalo I uloma. O I mātou tangata ana sala. O I mātou tangata e o se soko malau fio mātou te soli au tūla whono. Ai ui lea. Le tua pa iai. O matua mātou teritonu mo whātou tua o le tua tungu I alo whamalea le lei. Lo mātou tamapa iai. Lo whamai. Se e whamangalo ina I mātou. Se e talia I mātou e ala ia Yesu malona malio. Lo mātou tamapa iai. Mātou te talo atu lau fio. Ia e lo whamai le tako inga nei. Ia e whamaluia mai I lono. Ua mātou o mai. E watu le whonga I a te oe. Ua mātou te talo le tua. Le alua lau tala le
le so ia whamenaina. Maua ni nganga se tō tele au na matau tua lo malo. Mātu te tālo le tua sia mātu atu no pele i Samoa. Ia iai lua le le. Le malo Samoa, o mātu te tālo, sia mātu e ka le sia wao, i o atu lo lofa mo la wanga le le. Ia e alofa, e ua mautofu, i le kalesia wao, ia iai lo wanga le lei a te latou. Ia maue latou le poto ma le atamai, a wale taitainya o lau kalesia i le manuia. Ia alofa, ia whamenuia i le kalesia o ai Samoa. Maise le malo moona fuafuanga. O manuia ia iai luanga le leisi o matuatu no pele i Samoa. Tālo le atua ia manuia le laulangi i ona malo taitasi. Maise e kalesia ia iai lua lofa malawanga le lei. Matu wala au le atuai. Matu i fonga nei e alofa mai i lonu. Matu te tālo. Le nei foi wai asa mo fuafuanga, ma ngā ruenga o whenga i ai lonu. Alofa mai ma whasoa soa le mai. I manuia nei a matu whanau. Le lumana i o le kalesia, le atuai. Ia iai luanga le lei whanau. Whengai ma ha o onga i le vai taipi. Ia iai lua lofa ma luanga le lei a te lato umana. Loa matu tamapa iai. Ta ratu ia e lofa ma te soa ni mai. Ia e mai a te matou le fia fia. Ia e mai a te matou le file mu. Ina ia maua i matou. Le manuia ma le alofa mai la fio i le matu olai. Lo matu te mapa iai, se tainu mua matu whalongo i au fiona. Ia taita ina i matu. Sa ngia i matu tu se malaulau ai pa ia. Matu wala au le tua. Ia te soani mai a te matu. Pa ia mātou maua le fia fia, ia le atua pa iai, o le mātou ta tāro lea. Ia la tua Iesu lo mātou li mo na mātou whaola. Le na wao mai ta tāro mātou te ta tāro tuai. Lo mātou ta mai ko i le langi. Ia pa ia lo tuafa. Ia o mai lo malo. Ia whai alo whinangaro i le langi e pe o na whai e le langi. Ia e fōa mai a te mato i a mato i sato. Ia e whamangalo i a te mato i a mato i sato. Ia e mato fōre mato whamangalo i atu. Ia e wao le anga mai a te mato. Ako koe i taita ina i mato i kauso soa. Ia na bea ia mātou ai te lea. Ai ou le mātou ma le mana. A toa mali ina e whāmu au lawa. Amen. Thank you.